Lepasin. Oh, lu galak amat. Ntar lu kayak ini. Kenapa jadi gue? Gue emosi. No. Emosi. Bang, mohon maaf bang kalau kedatangan tadi gobrak-gabrek kagak enak ini abang, di hati abang. Sebelumnya sering kami dulu bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, baru tandanya orang Islam bang. Bang guru dari di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Sampai saudara di depan. Nih, juragan gue di Bang Abian baru pada sampai. Tukang jamu hakim kenceng bang. Oh, kita dong di pinggir batu. Oh, ada tahu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain itu. Ya dikira saya pembantu abang, bukain itu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu ini ngikutin tradisi. Saya kagak mau tahu bang, satu rombongan datang dari mana mau kemana bang. Lo kampung juragan saya bang, kudu permisi bang. Aduh, jadi begitu bang. Lah kudu bang. Bang, kalau kata orang mari bilang anteng-anteng anak keramat, pohon beringin di kalimat. Ayo datang bersama rombongan Bang Abian dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima bang dengan senang hati. Jadi abang beserta rombongan juragan muda Abian mau diterima dengan senang hati bang. Yang kurang lebihnya begitu bang. Bang, biar bang Abian bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semua tabunya. Kalau abang beserta rombongan datang kemari, saya pengen tahu bang maksud semuanya. Oke bang. Bang, ke Petamburan beli ketan, mampir dulu ke pasar Kemiri. Bang, kalau bukan lantaran tas kurang hitam, kenapa kami Bang Abian yang udah ganteng saya bang kemari. Tuh, dengar kan bang? Rombongan Bang Abian datang kemari mau ngadain acara mari bang. Ya, sekiranya begitu bang. Bang, bilangin juragan abang bang, masuk kamu sini nggak sembarang masuk bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu gongeng. Kalau abang mau masuk dalam itu mesti bongkar nih bang, saya punya palang pintunya. Waduh, jadi kudu bongkar palang pintu juragan. Bang, Bang Abian bilang jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar dia lidikin. Kalau emang abang pengennya begitu sampai mana bakal dijadiin? Bintang sawan awan, saya hitung 1001. Berapa banyak abang di mari punya jagoan terpaksa jago oleh Bang Abian, bang hadapin satu persatu. Abang udah lupi dari Tangerang, penting mati. Pasar kuning abang terang-terang ini ada bilang kesini dulu bang. Tunjukin. Oke, cemong main di empang ikan sepat jangan abang matiin. Dari tadi abang ngomong emang gampang cepet abang buktiin. Bang, jangan tahu. Kasih tahu bang. Kasih tahu bang. Buruan. Lo datang kemari mau ngapain juragan lu? Nganter ini juragan muda Bang Abian nih buat tasyakuran hitan. Waduh, lu kesini mau ngapain? Lantaran tasyakuran hitan. Yang benar. Mau ditangkap bang, mau ditangkap. Di mana-mana pelaminan. Gede nih. Kalau nampar pelan-pelan. Tadi main di Barunda nih benjol gua. Kalau nampar kopeng ke sini. Tangkis. Oh, tangkis. Banget loh. Siapa nama juragan? Nama juragan bunyinya Bang Abian. Bang Abian punya pantun? Tanyain Bang Abian. Bang Abian punya engkong. Engkongnya siapa namanya? Neneknya siapa? Waduh. Lah. Kenapa lu yang nyolot? Emang lu siapa ini? Lah, gua dibayar sama nenek. Waduh, nenek. Bang Abian, iya abangnya bukan. Hah? Itu mah jenglot. Bukan, katanya itu. Eh, dia ngeliat lu aja segen tau gak lu? Eh, lu nggak tahu gue artis. Siapa? Barangan GGS. Ganteng-ganteng serigala. Bukan. Apaan? Ganteng-ganteng setan. Ah, lu jadi pengen tahu namanya palang pintu? Gua pengen tahu yang Bang, bulan ruwe jangan dihitung, baca ngajinya bang kudu pelan-pelan. Bang, malu amar bang pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba gua pengen. Musik. Lu sih pengen Lu pengen gua duit cuma satu lu. Dari mana nih? Dari sono. Lu mau yang merah, lu minta sama juragan dulu. Jangan aja lagi pikirin. Gua doain semoga yang nyewer berkah dunia akhirat. Tambah rezekinya. Kalau ada tambahin lah. Eh, buruan. Kayak gua pengen tahu. Ganti. Ganti. Tadi anak lu tolak masa gua ketapang monyet. Ganti. Sebotol minuman. Nggak boleh. Nggak boleh haram. Haram minuman nggak boleh haram. Teh botol. Oh, ya boleh. Aduh. Bah. Ya. Bah. Bah. Ya. Oh. Nggak bisa lewat terus hari ini. Tuh. Bah. Ya. Cukup. Lama mau sedikit barang sama. Ayo, gitu doang. Ya saya juga punya kagak lu. Oh jadi abang palang dadanya. Palang pintu kok keprek. Kalau banyak nonton YouTube-nya. Gimana? Bentar, ngomong mulu lu. Buruan, gerimis, cepetan. Tenang aja, gerimis berkah dunia akhirat. Mudah-mudahan nih gerimisnya ntar hujan diganti. Oh jadi abang palang dadanya. Palang pintu, Gor. Palang pintu. Eh bang, asal abang tahu dulu rawa tempatnya angker. Maksud lo? Sekarang jadi tempat pemancingan. Ah. Bang, kalau bawa jawara nyeker jangan kayak orang cacingan. Bang, tadi ganti kok. Eh, cacingan kok. Iya, balas, balas. Eh, Bang, emang benar dulunya rawa sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingan ada di Kali Pasir. Oh begitu. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih, cewek sini baik yang naksir. Wah. Apaan? Pengen naksir? Mau neng sama dia? Ogah. Ya ogah cewek yang main lu, kagak doyan. Neng. Eh di sini gonggo, di sono gonggo, gong hitam jangan abang matiin. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Waduh. Bang, kok kerukut kampung turun nih anak pameran main di dalam gua. Oh begitu. Gua takut sekarang jadi berani karena lantaran di sini ada calon mertua. Ah, mana? Eh, anaknya laki semua. Laki semua mau lu. Banyak macam kok. Wah, apaan kok? Dari hujan gelendak paling. Tenang, ngomong lagi gerobak kantong. Ngomong gerobak kantong. Gatel bahannya. Terus. Balas. Saya balas. Bukan gitu, gampar-gampar, jangan kuping. Kalau kuping gue meleleh, Oh jadi tempel aja bang. masuk THT gue. Pelan aja. Bayar 200. Nombok gope. Lu mau banyakkan kasponnya. Tempelin. Tempelin. Main depan jadi tabokin dulu lah. Ini ngambek takut lu. Ayo ladenin kalau berani. Nih, nih. Eh, Beneran nih. Beneran. Oh, ditawain toh. Lu mah bayar 2,5 beneran. Ini turunin. Ini palang pintu, Gor. Tahu aja orang tahu. Bawahnya itu. Bukan gitu. Lu ngelum dulu. Enggak, bego. Buruan. Buset. Lu mah ketawa aja. Mata gua kecolok. Malah hilang aja. Awas, awas. Eh. Main. Pegangin. Tajam aja kong ya. Waduh. Dan pakai palang pintu gitu beneran ya. Iya. Pakai beneran lah. Wush. Weh, ngamuk ceritanya. Sakti, sakti. Oh sakti. Weh, balik. Balik dong. Bapak beneran. 2,5 pas sobek enak aja. Enggak. Mana yo? amat. Mana jangan lagi? Bagaimana lah? Masih ada gua, Bang. Oh, masih ada Abang. Masih ada bayang aja. Iya. Gua pengen tahu coba. Bang, lo kenal nama gua Kempet, badan gua hitam, mata gua jeli, Bang. Oh, begitu. Gua musuh nggak cari, Bang, tapi kalau ada pantang keluar. Oh, jadi Abang nggak mau lari? Kalau mau lari gua belum dibayar. Ayo, banyak. Nih, klop, diambilin, nyomotin, galak amat. Ntar lu kerjain. Kenapa jadi gue? Gue emosi. No. Emosi. Bentar tunjukin gua. Ayo. Suaranya serak tuh kemana-mana nih. Royok, kerok, kalau kata masuk angin. Ya. Daripada saya kena tabok. Gimana, Bang? Masuk, Bang. Bangga bukan sembarang bangga, Bang. Nih, gara-gara kembang apian, Bang, yang dari tadi ditunggu-tungguin, Bang. Alhamdulillah kalau gitu, Bang. Saya mengucapkan dulu, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya marhaban ya nur al-aini, marhaban jazal. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.